Peb lub ntsuas na, tuaj txug hov na. Peb plaub leeg na. Mej mus ob txwm na. Lub ntsuas los? Peb lub ntsuas ntsuas txob ne. Mus ib ntxiv, tas mov nav hlub hlub tsam ib ntxiv nplees na. Yog kuv tus hluas paaj na. Peb yog nam hluas coob coob os, nag nyias tuaj txhaam peb na. Peb tsi los ntsuag txob, nyias tas laj laaj nyob ces nrug peb tuaj luv ntsuag txob no na. Nti puv los caum saib peb luv ntsuag na. Tuaj luv ntsuag puag tim hav xyoob ab, tsaus tsaus no xwb na, hav zoov xwb os. Saib luv zoo caag na. Tus no na, tus no yog kuv tus nam hluas yau kiag na. Loj tiag tiag tus ntsuag no na. Loj kawg. Ntxuav qaab kawg li ne. Koj cov kws tsi muaj los tub qaab qaab li os. Lawv ib taub hov ne, yog muab cov ntim rau hov. Xyov txob lab ploog. Tshav ntuj taub hau txiv tsaus tsaus ntuj peb tseem ceeb xais na. Peb Hmoob ces peb noj ntsuag hab, peb noj zaub hab, peb noj ntsuag xwb. Peb tsis muaj lees, peb nyob toj sab peb tsis muaj lees. Peb ua num ces twb pum pum kiv los peb tseem xub taws taws teeb xais. Koj has le, Hmoob toj sab lub neej ces yog nuav xwb. Nyob toj sab txom txom nyem peb Suav tsis paab ua lees peb, peb nyob tsev dlog dlig. No los kawg li. Tag yog txob na, tag yog txob lab ploog cov sawv. Txob lab ploog cov kws noj noj lo mas li noj lo xwb, cov noj txob lo ntsuag txob mas twb ntshai mob plaab hab. Tau ntau kawg li na, ntim ib taub hov ne. Peb ntim ntau na, nyob nyob leej twg tuaj txhaam peb peb mas has pub mej noj na. Ua koj nyiam ntim tab. No ne, tus no yog nas, ne, nas tus ua ntsuag ne, ho tus no yog tus tais laug ne, ob tug ua ntsuag ne. Nkees nkees ne. Lub no tsis yog txiv nyob txiv teb xwb os. Txiv nyob zoo kawg li na, nyob rov nraag u. Tab sis no ces ntsuag tuaj ces mus luv ntsuag coj lug ua ntsuag txob npaaj tso ib hnub txug lub xub ntuj qhuav es mus ua teb ces lawv coj mus ntxuag mov na. Hmoob toj sab tsis muaj dlaab tsi noj ces npaaj ntsuag mus ua teb es txug thaum kws mus ua teb ces los noj na. Es tshuav npaum twg? Tshuav ib kawm los tshuav. Koj es mej yuav caag ua mus hab no. Na cov kws yuav tsis rau hluas las ces nyob nywg no es tuaj thaum twg maj. Koj ua koj ntxim koj teg ne. Ua koj ib chim koj naav ntxim kawg li. Rau peb saib tus ua ntsuag na, ntxim qaab kawg li. Tus qab tib xyaw los qaab qaab li na. Ib tug qab los xyaw kiag, tsis muaj dlaab tsi noj los.